Aisyah. Di sini akan mereview paket buku GenKids atau Genius English for Kids. Paket buku ini berisi materi lengkap disertai aktivitas yang sesuai untuk PAUD, TK, dan SD kelas 1-3. Paket GenKids ini berisi 4 buku utama, flashcard, wipe clean dan spidolnya, stiker, peraga jam, 2 buku bonus yaitu Picture Dictionary dan buku cerita The Story of Grey Duckling. Buku pertama membahas tentang alfabet, termasuk di dalamnya menulis, mengucapkan kata-kata sederhana dalam bahasa Inggris, dan aktivitas menarik. Buku kedua membahas tentang angka, termasuk di dalamnya menulis angka, serta belajar warna dan bentuk. Buku ketiga membahas tentang nama-nama hari dan bulan, bagian-bagian tubuh, transportasi, keluarga, dan profesi. Buku keempat membahas tentang kata sapaan, pengenalan diri, di sekolah, di kebun, dan hewan. Terdapat stiker yang bisa ditempel di bagian yang telah disediakan untuk menyemangati anak-anak dalam belajar. Terdapat video pembelajaran di setiap bab yang dapat melatih listening anak-anak. Video bisa diakses dengan menggunakan scan barcode atau dengan mengetikkan alamat yang telah tersedia. Pada bonus buku The Story of Grey Duckling terdapat 2 bahasa, yaitu bahasa Inggris dan bahasa Indonesia, sehingga dapat melatih anak untuk reading. Buku Genius Picture Dictionary berisi kumpulan vocabulary yang dipadukan dengan gambar lucu, sehingga anak-anak bisa belajar dengan cara menyenangkan. Reusable Wipe Clean melatih writing, sehingga anak-anak bisa mempraktekkan penulisan dalam bahasa Inggris. Oh iya, ada bonus maze-nya juga loh. Alphabetic and Numeric Flashcard berguna untuk melatih reading dan speaking, sehingga anak-anak bisa tahu alfabet dan angkanya, serta cara membacanya dalam bahasa Inggris. Terdapat juga bonus peraga jam untuk melatih membaca waktu atau jam dan menyebutkannya dalam bahasa Inggris. Peraga jam ini bisa ditempelkan ke kardus atau styrofoam, lalu di bagian tengahnya ditusuk menggunakan paku payung. Sekian review dari saya, semoga bermanfaat.